A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo yietc zungv yiem longx nyei fai? Hnamv jienv meih mbuo yietc zungv se yiem longx nyei. Yie ganh yaac se yiem longx nyei oc. A'hneiv haic dongh wuov aengx duqv daaih caux mbuo yiem naaiv. Hnamv daaih mbuo yietc zungv se laanh la'kuqv laanh. Ih hnoi mbuo gorngv taux deix ndau wuov gorngv-baeqc nyei jauv fai gorngv-baeqc nyei mienh oc. Mv baac dangh mbuo jiex ndaangc gorngv taux naaic nor, mbuo gorngv diqv dien taux ndau wuov mbuo cunv ga'naaiv mienh nyei ziangh hoc. Da'faanh mbuo nyanc biouv, mbuo nyanc dorngh, mbuo nyanc njuov, mbuo oix cunv haaix nyungc bun mienh fai oix zorqv bun mienh aeqv, mbuo ganh mv dungx nyiepv. Maaih deix mienh ga'naaiv naaic mv maaih haaix nyungc beu aqv, hnangv dorngh yietc beu yietc beu nyei, maaih zeiv beu jienv nor, mbuo mv gorngv haaix nyungc, mbuo ganh nyiepv cunv duqv nyei. Mv baac se gorngv benx njuov, benx maeqv ziangx nyei biouv, benx ndau wuov zorqv daaih ziouc nyanc duqv, mv zuqc koi, mv zuqc maeqv nor, mbuo bou daaih cunv bun mienh ganh nyiepv, bun mienh ganh zorqv oc, mv zeiz mbuo zorqv. Weic zuqc maaih deix mbuo nanv liuz naaic mienh mv oix nyanc aqv, mv baac mienh mv benx gorngv. Hnangv naaic nor, naaiv se benx diqv dien fai fiuv sic, mv baac se gorngv mbuo jangx duqv zuqc mbuo zoux se yaauc nyei. Maaih deix mienh mv hnamv taux deix jauv, orqc zin fai ga'naaiv-zin nqaai nyei lorngx jienv wuov bienh, zueiz jienv nyanc baac hnaangx nor, ninh mbuo yiem naaic nyiepv, yiem mv bung nyiepv jiex mv bung, yiem mv bung nyiepv jiex mv bung, aengx longc buoz-ndoqv coqv coqv. Naaiv hitv mbuo nyanc mv nzengc aqv, liouh jienv hitv deix mbuo aengx nyanc orqc. Gorngv jienv mingh buoz-ndoqv nuqv jienv, coqv jienv, kuatv jienv deix ga'naaiv mingh naaic. Ninh mbuo hnamv muonc, ninh mbuo samx mangc nyei mienh nor, ninh mbuo haiz mv oix nyanc aqv, nyanc mv kuv. Hnangv naaic nor mbuo ganh hiuv taux deix jauv naaiv benx ndau wuov caux mienh camv jiu doic fai dorng zuangx mbuo horpc zuqc siou nyei leiz diqv dien jauv, mv baac mbuo zoux duqv nor za'gengh longx haic nyei orqc. Mienh muoz-doic, hnangv naaic dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc oc. Aav dangh nzung dorng liuz nor mbuo manc-manc daaux nqaang daaih gorngv taux ih hnoi nyei jauv oc. Mienh muoz-doic mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux gorngv-baeqc nyei mienh fai gorngv waac mv zien wuov nyungc mienh wuov. Mbuo mv baac hnamv hiuv orqc, mbuo nyei mienh waac ziex joux mbuo mv bieqc hnyouv jiez gorn se hnangv haaix nor gorngv. Mv baac mbuo gorngv gorngv-baeqc naaic, mbuo jangx taux baeqc caux jieqv. Jieqv horpc zuqc benx waaic orqc, waaic nyei jauv. Baeqc horpc zuqc benx cing-nzengc nyei jauv. Mv baac naaiv mbuo gorngv gorngv-baeqc se mv yaauc. Gorngv-baeqc se gorngv waac mv zien, la'guaih gorngv nduov mienh, fai haaix nyungc mv maaih mv baac mbuo la'guaih gorngv, naaiv se benx gorngv-baeqc nyei jauv orqc. Hnangv naaic nor mbuo mangc gaax, gorngv-baeqc nyei jauv se benx yietc nyungc dongh waac mbuo mouz laanh mienh zungv haih zoux nyei. Meih ganh ni haih nyei fai mv haih? Yie hnamv daaih gorngv mv haih gorngv-baeqc naaic mv maaih lorqc. Cuotv liuz gorngv mbienc nyei fai mv mbienc, gorngv-baeqc duqv mbiaangc, gorngv-baeqc duqv hnangv hngongx nduov mienh sienx, caux jienv gorngv nyei mv baac lauh lauh gorngv nzunc liuz haiz mv nangc bungx laangc gorngv wuov nyungc wuov. Hnangv naaic maaih dauh baav mienh naaic za'gengh haih gorngv-baeqc haic. Ninh mbuo gorngv-baeqc nduov duqv mienh sienx weic haaix diuc? Weic zuqc ninh mbuo haih gorngv waac longx nyei, gorngv waac daaih kuh muangx nyei. Gorngv daaih naaic haaix dauh muangx yaac haiz oix, haaix dauh muangx yaac haiz jangx zien nyei nor. Mv baac gengh zien ninh nyei waac naaic mv zien. Maaih deix zien jauv maaih diqv dien, mv baac ninh mbuo daaih daaih zorpc jienv liuz aeqv, tiuv waac daaih zinh naaic benx gorngv-baeqc nyei jauv, fai tiuv daaih eix leiz ziangh wuov tiuv mi'aqv, goiv yienc mi'aqv. Hnangv naaic mbuo dauh dauh mienh zungv haih yaac hec duqv gorngv-baeqc nyei. Yie hnamv daaih zoqc zoqc yietc hnoi ndongc haaix mbuo gorngv-baeqc nzunc nyei lorqc. Gorngv-baeqc nyei jauv naaic benx domh sic fai benx diqv dien fai fiuv sic fai mbuo mv hiuv. Loz-hnoi mbuo mienh, janx-gorngv-baeqc mienh orqc, haaix dauh nduov duqv mienh sienx mbuo nor, haaix jangx mbuo duqv yietc norm ningv ndongx jienv nor, mbuo haih a'hneiv gau mv fiungc aqv. Gorngv-baeqc nduov fu'jueiv yaac benx yietc nyungc dongh waac mbuo za'gengh haih zoux haic. Hnangv naaic nor, seix mangc gaax, mbuo nyei sin-hlen mienh maaih haaix dauh gorngv-baeqc henv, gorngv-baeqc nduov meih ziex nzunc zungv haeqv meih nzauh gau, mv baac gengh zien ninh mv maaih duqv ndongc naaic nyei aqv. Da'baav mienh gorngv-baeqc ziang naaic guenx mi'aqv. Ziang naaic haaix jangx benx yietc nyungc dongh waac m'dauh mienh daaih ziangh daaih hnangv nor wuov nyungc wuov. Jangx zuqc zinh ndaangc maaih dauh gorx nor, ninh ziouc gorngv-baeqc henv haic. Ninh gorngv-baeqc naaic gengh hnangv haic. Se gorngv mbuo mv hiuv duqv ninh nor, ninh gorngv naaic mbuo gengh sienx nyei lorqc. Jiex norm laangz nor ninh hnangv nor gorngv, gorngv taux mienh sienx ninh, mienh yaac heuc ninh bieqc biauv bueix, liuz zouv lai-hnaangx daaih heuc ninh caux jienv nyanc. Mv baac dangh ninh aengx mingh taux ganh norm dorngx, ninh aengx gorngv daaih yaac fih hnangv nyei kuh muangx gau, mienh yaac sienx ninh nyei. Mbuo yaac hnamv hiuv ninh hnangv haaix nor haih gorngv duqv cuotv. M'deix waac naaic ninh za'gengh zien naaic gengh mv maaih yietc nyungc nyei aqv. Jiez gorn mbuo zungv mv maaih aax waac-gorn waac-baengx. Meih hnangv daaih nor haih gorngv duqv cuotv lui gorngv-baeqc waac daaih nyei, mbuo hnamv hiuv. Mv baac gengh maaih nyungc mienh, ziex dauh mienh zuqc gorngv-baeqc nyei jauv, haaix jangx gaau jienv mbuo noic mv duqv ndutv. Yiem haaix mbuo yaac zuqc lorz waac gorngv-baeqc diqv dien, zoux bun mienh sienx liuz nor mbuo haiz haaix jangx njien-youh orn-lorqc nyei wuov nyungc wuov. Nzunc baav mbuo mv oix liuc leiz fu'jueiv, oix bun fu'jueiv guai, mbuo la'guaih gorngv mbuox ninh mbuo, duqv nyiemv aqv, guai sekv aqv. Aav dangh mbuo cuotv ndau mingh mbuo lorz haaix nyungc ga'naaiv dorngh nyanc, aav dangh maa mingh maaiz nyungc bun meih. Fu'jueiv yaac oix duqv daaih nor maaih deix ziouc sekv, sekv liuz aav dangh ih zanc jiex mbuo la'kuqv mi'aqv. Maaih deix fu'jueiv mun jienv nyiemv jaa-tiux lorz mbuo, mbuo mv oix bun ninh mbuo nyiemv. Mbuo ziouc gorngv, Ov, mangc gaax, aa die nzuonx aqv haah, mangc gaax die dorh jienv haaix nyungc nzuonx. Ziouc aengx nduov fu'jueiv sekv dangh. Naaiv yaac se benx yietc nyungc dongh waac gorngv-baeqc nduov guenx fu'jueiv nyei jauv oc. Hnangv naaic gorngv-baeqc nyei jauv, aengx maaih nyungc gorngv-baeqc se mv zeiz daanh gorngv-baeqc nduov mienh hnangv. Aengx maaih nyungc gorngv-baeqc se gorngv-baeqc daaih beu mbuo ganh. Hnangv gorngv yie zoux haaix nyungc dorngc liuz nor, yie nzauh heix mienh gorngv yie, nzauh heix mienh lorz haaix nyungc zuiz daaih bun yie ndaam, fai nzauh heix daaih mienh hiuv duqv nor, mienh haih nqemh yie, nyei mengh dauh haih waaic. Mbuo ziouc qaqv gorngv waac beu mbuo ganh, beu mbuo nyei mengh dauh, weic mv bun mienh dingc mbuo nyei zuiz, weic mv bun mienh nqemh mbuo. Gorngv-baeqc gau ziang naaic benx yietc nyungc waac dongh mbuo haiz mv dorngc haaix nyungc yaac mv dorngc haaix dauh aqv. Mbuo kungx haiz mbuo ganh gauh guai, weic zuqc mbuo gorngv gau, gorngv-baeqc gau ziang naaic mbiaangc mi'aqv, liouc mi'aqv. Ziang naaic haiz gorngv jienv mingh gorngv jienv mingh, da'mv haiz gorngv maaih nyungc baav gox zuqc mbuo naaic, mbuo mv haiz mi'aqv nyei. Mbuo mangc mv cuotv naaiv da'baav mienh aah, gorngv-baeqc mv baac za'gengh mangc mv hiuv gorngv naaic ninh gorngv-baeqc. Da'baav ziangh duqv nongx nyei, mbuo zungv sienx gorngv ninh haih gorngv-baeqc nyei aqv, mv baac ninh haih gorngv-baeqc nyei. Gorngv-baeqc nyei jauv, maaih deix se gorngv-baeqc beu mbuo weic mbuo mv zuqc mienh dingc zuiz fai hemx mbuo. Gorngv-baeqc daaih ziang naaic, nyungc-nyungc aeqv, kungx mienh dorngc hnangv, yie mv dorngc. Naaiv se mbuo gorngv-baeqc nyei jauv. Mbuo gorngv jienv mingh nor, mbuo ziang naaic benx ndau wuov jienh bienv waac maaic zuiz bun mienh ndaam. Gorngv nyungc-nyungc waac weic bun mienh bieqc hnyouv mbuo, mv baac gengh zien se mv zeiz hnangv naaic. Weic naaiv mbuo muangx waac nyei ziangh hoc, mbuo zuqc longx-longx nyei muangx, weic zuqc i bung muangx oc. Mv zeiz nor, mienh haih gorngv-baeqc nyei mienh nduov duqv mbuo bieqc hnyouv ninh mbuo nzengc. Mbuo ganh oix zuqc hiuv duqv gorngv laanh mienh benx haaix nyungc mienh. Liuz aeqv, mbuo muangx nyei ziangh hoc maaih deix mv zuqc gorngv haaix ndau go, mbuo muangx i hmuangv mienh gorngv waac. Da'faanh ninh nyei auv caux mbuo gorngv waac, ninh gorngv nyei waac naaic, yietc zungv ninh mv dorngc haaix nyungc, kungx nqox dorngc, ziouc zoux bun mbuo bieqc hnyouv liuz korv-lienh gau ninh, ziang naaic mv oix ninh nyei nqox. Mv baac se gorngv meih mv duqv gaengh dingc, meih mv duqv gaengh sienx nzengc, aengx zuov jienv muangx dangh ninh nyei nqox gorngv mangc gaax, sic se hnangv haaix nor. Mbuo ziouc haih manc-manc bieqc hnyouv gorngv, gengh zien ninh ganh dorngc, mv baac ninh mv laengz gorngv ninh ganh dorngc. Liuz ninh ziouc gorngv-baeqc weic beu ninh ganh. Hnangv naaic gorngv-baeqc nyei mienh camv, haih gorngv nduov mbuo nyei mienh yaac camv. Liuz nor mbuo benx muangx waac nyei mienh, mbuo ganh oix zuqc hiuv duqv oix zuqc hnangv haaix nor zoux. Mbuo muangx nyei ziangh hoc mbuo mv zuqc huaang jienv sienx. Mbuo hnangv haaix nor hiuv duqv gorngv muangx nyei mienh sienx mv sienx? Da'faanh muangx nyei mienh muangx dangh caux jienv gorngv wuov laanh mienh daaih dongh joux waac gorngv, daaih dongh wuov deix eix leiz qiex jiez mv buangv hnyouv dongh ninh gorngv taux wuov dauh mienh. Naaiv bun cing gorngv mbuo sienx ninh mi'aqv. Mv baac se gorngv mbuo muangx mienh gorngv waac nyei ziangh hoc, mbuo longc hnyouv nyei muangx, liuz mbuo ganh dorh daaih zaah corngh jienv mingh. Maaih deix ninh gorngv bun mbuo muangx, haaix jangx ninh gox fienx, ninh daaih gox mbuo gorngv ninh nyei m'jangc dorn hnangv nor hnangv nor, ninh nyei dorn hnangv nor, ninh nyei domh mienh hnangv nor gorngv. Mv gunv ninh daaih gox mbuo, mv baac mbuo muangx longx nor mbuo zorqv duqv waac-jaax. Ninh ganh zungv dorngc jienv nyei mv baac ninh mv hiuv. Dongh ninh gorngv bun mbuo muangx nyei deix zungv waac naaic, mbuo zorqv duqv zuqc nyei gorngv ninh dorngc haaix norm dorngx. Mv baac ninh mv laengz gorngv ninh dorngc nyei aqv. Liuz ninh yaac mv hiuv gorngv ninh dorngc. Mv nyungc mienh aah, se gorngv maaih mienh mingh mbuox ninh gorngv, meih zoux naaiv yaac mv horpc, meih dorngc norm dorngx. Aav dangh ninh aengx lorz waac jaiv jienv ninh nyei waac mingh aqv. Ninh daaih gorngv naaic daaih hnangv nor, naaic bun yie hnangv daaih nor zoux. Se gorngv yie mv hnangv nor, laaix wuov dauh daaih hnangv nor, yie ziouc zuqc hnangv nor. Naaiv se mbuo mienh gorngv waac weic beu ganh. Hnangv naaic nor mbuo muangx haic nyei mienh, mbuo manc-manc dangh oc, mv dungx gaengh huaang jienv sienx jiex ndaangc. Liuz, se gorngv mbuo muangx ninh gorngv naaic haaix jangx hnangv nyei nor, mv baac duqv gaengh sienx. Oix zuqc aengx mangc dangh mangc gaax. Gorngv waac yaauc nyei, mv baac ninh ganh ni benx zuqc haaix nyungc mienh? Ninh zoux sic daaih zeiz jauv nyei fai mv zeiz? Dauh baav mienh se zoux sic daaih mbuo zungv buatc mi'aqv gorngv ninh zungv zoux mv horpc, mv baac ninh nyei waac naaic horpc nzengc. Weic naaiv mbuo muangx nyei mienh oc, mbuo ganh zuqc hiuv taux deix dorngx. Fai se gorngv maaih mienh daaih gox meih, daaih caux meih gorngv haaix nyungc yaac zeiz, mbuo muangx dangh liuz, mbuo haiz jangx mv zeiz aqv. Meih muangx dangh nor haiz jangx jaav nyei, yaac haiz jangx mv nangc doix-diuc, mv nangc doix-nyungc aqv nor, meih gaamv duqv naaic, meih gunv naaic ninh aqv. Naaic gaax naaiv norm dorngx zeiz nyei fai, norm dorngx hnangv nor mv zeiz. Se gorngv mbuo naaic nziex haih zoux bun ninh gangh dangh fai dingh njiec, mv zuqc lorz waac daaih aengx gorngv-baeqc jienv mingh wuov nyungc wuov. Se gorngv gaamv duqv naaic nor, dorng jienv ninh naaic yaac longx nyei orqc. Se gorngv mv gaamv naaic, mbuo yaac mv duqv gaengh sienx wuov nyungc wuov. Liuz aengx maaih yietc nyungc dongh mbuo haih zoux duqv nyei se, mbuo ganh oix zuqc hiuv duqv gorngv nyungc mienh naaiv, mbuo jiu doic duqv nyei fai mv duqv. Mbuo hnamv daaih jiu naaiv nyungc mienh zoux doic yaauc nyei fai mv yaauc. Mbuo ganh oix zuqc ginv oc, weic zuqc lorz a'nziaauc doic nyei jauv maiv maaih haaix dauh haih hoic mbuo. Mbuo ganh oix zuqc longx-longx nyei mangc, longx-longx nyei ginv. Se gorngv mbuo ginv zuqc gorngv-baeqc nyei mienh daaih caux mbuo zoux doic, mbuo yietc liuz oix zuqc muangx gorngv-baeqc nyei waac. Ninh gorngv-baeqc nyei waac naaic ih zanc naaiv ninh mbuo longc naaiv gorngv waac nyei ga'naaiv heuc daaih gorngv-baeqc nduov meih, gorngv meih nyei mbuox yiem zuqc wuov ndiev janx nyei dorngx, yiem zuqc janx-baeng nyei dorngx. Se gorngv ei naaiv nor meih dorngc leiz ndo haic aqv. Meih oix zuqc ndortv zinh ndortv nyaanh mbu'ziex mbu'ziex cingx daaih noic duqv ndutv. Maaih deix heuc daaih gorngv, meih nyei fu'jueiv mv nongx, cie zong zuqc, ih zanc bueix jienv ndie-biauv nyei, qiemx zuqc nyaanh mbu'ziex mbu'ziex, meih oix zuqc gaanv bun. Liuz aqv, bun ndie-sai haih liemh zeih tengx ninh paaix, tengx ninh zorc ninh baengc. Ziex dauh mienh, mbuo yietv haiz cuotv ziouc sienx mv zeiz. Mbuo liemh zeih sienx, liemh zeih muangx, liemh zeih sienx, ziouc zoux bun mbuo maaih mbu'ziex zinh nyaanh mbuo haih wetv cuotv daaih bun gorngv-baeqc mienh fai janx-zaqc nzengc. Naaiv se haaix jangx benx ndau waac luv mienh nyei za'eix. Mv baac ninh mbuo mv zeiz baeng zaqc daaih luv fai caangv meih. Ninh daaih se longc gorngv-baeqc nyei waac gorngv haeqv jienv meih ndaangc. Mbuo oix zuqc hiuv duqv gorngv ninh mbuo gorngv waac naaic, haaix dauh zuqc hungh ga'naaiv zuqc hnangv nor gorngv, weic haaix diuc ninh hiuv duqv mbuo nyei jauv-louc, weic haaix diuc oix zuqc longc nyaanh ndongc naaiv camv. Liuz zoux haaix nyungc ninh oix zuqc gorngv heuc mbuo, yie caux meih gorngv jienv waac naaiv meih duqv gaengh zatv daic oc. Meih zuqc muangx jienv yie mingh wuov ndiev nyaanh lamz, mingh zorqv mbu'ziex mbu'ziex nyaanh cuotv daaih. Meih yaac mv duqv gaengh mbuox haaix dauh oc. Nzauh heix dangh mienh hiuv duqv camv daaih, sic mv benx zoux, mv benx mbenc. Fai meih oix zuqc koi bieqc mingh mangc naaiv, yie mbuo fungx norm ga'naaiv daaih bun meih. Meih gunv zatv bieqc naaiv mingh mangc oc. Ei jienv naaiv zoux aqv, yietc nyeic ninh mbuox ziangx meih. Da'faanh mbuo huaang jienv sienx mienh nyei mienh, mbuo ziouc zuqc mienh nduov. Hnangv naaic nor, mbuo muangx nyei mienh oix zuqc zuov dangh, hnamv dangh longx deix, mv dungx la'guaih zoux naaiv zoux wuov oc. Se hnangv naaic nor, mbuo haih ziang naaic ndortv zinh ndortv nyaanh camv nyei liuz, nduqc dangh hnangv njang nzengc, yietc norm yaac mv maaih aqv. Mbuo yaac mv dungx hnamv gorngv, O, naaiv yie za'gengh dorngc mi'aqv niaa, yie gengh dorngc duqv ndo haic. Yie zoux norm dorngx mv horpc, zoux norm dorngx mv horpc. Weic zuqc mienh haih nduov mbuo nyei mienh, ninh haih gorngv zoux bun mbuo haiz muangx liuz haaix jangx mbuo za'gengh zoux dorngc nyei nyungc wuov. Hnangv naaic mbuo zuqc faix fim taux deix jauv. Mv gunv mbuo yiem haaix, mienh camv nyei dorngx, mbuo mv dungx la'guaih bungx hnyouv fai sienx mienh jiex ndaangc. Se gorngv mbuo bungx hnyouv ba'laqc sienx mienh jiex ndaangc nor, aav dangh mbuo laaix mbuo hnamv nyei jauv, mbuo sienx nyei jauv, haih zoux bun mbuo ndortv ziex nyungc liuz aengx hnyouv mun jienv yiem. Mbuo bungx hnyouv nyei mienh, mbuo ziouc hiuv duqv gorngv ninh benx haaix nyungc mienh. Mv zeiz nor mbuo ziang naaic haiz jangx, mbuo hiuv duqv nyei mienh lauh haic niaa, mv dauh naaiv caux mbuo juangc laangz, mv dauh naaiv mbuo hiuv duqv nyei benx haaix dauh haaix dauh nyei a'nziaauc doic. Ninh mv haih zoux haaix nyungc bun mbuo lorqc. Mbuo mienh naaic mv haih gorngv oc. Mbuo kungx mangc buatc beih zaangc hnangv, gu'nyuoz hnyouv mbuo mv hiuv. Maaih deix mienh bangc mbuo bungx hnyouv ninh mbuo, ninh mbuo ziouc haih dorh mbuo bungx hnyouv nyei jauv dorh mingh gorngv-baeqc nduov mbuo. Ninh mbuo gorngv-baeqc ndongc haaix ninh mbuo zungv duqv nyungc aqv. Mv baac mbuo muangx nyei mienh mbuo ganh oix zuqc guai oc. Oix zuqc guai taux gorngv bungx hnyouv duqv nyei fai. Mv dauh mienh se benx haaix nyungc mienh, mbuo yaac zuqc faix fim taux bungx hnyouv nyei jauv. Mbuo zuqc guai taux gorngv bungx hnyouv nyei jauv se bungx hnyouv duqv haaix dauh. Mv zeiz dauh dauh mienh bungx hnyouv duqv nzengc. Juangc laangz mienh yaac sienx nzengc mv duqv. Jiu-baang mienh yaac maaih deix mbuo bungx hnyouv mv duqv. Hnangv naaic mbuo naaiv lungh ndiev maaih mienh camv nyei, mv baac mv zeiz dauh dauh gorngv waac zien nzengc. Mbuo ganh oix zuqc hiuv, mv dungx la'guaih bungx hnyouv orqc. Liuz mbuo ganh yaac fih hnangv nyei, mv dungx laaix mbuo zoux dorngc haaix nyungc liuz maiv doix laengz. Ninh mbuo ziouc lorz waac daaih gorngv-baeqc nduov mienh, hnamv gorngv yie mv dorngc. Naaiv se gorngv meih zoux dorngc liuz meih mv laengz dorngc, m'kang dorngc, fai m'deix zuiz meih hnangv haaix nor zoux aqv? Ndongc haaix zungv maaih mienh oix zuqc tengx meih ndaam. Aav dangh meih ziouc maaic bun mienh aqv. Dangh meih ziouc bienv bun mienh tengx meih ndaam, tengx meih nyiex dongh meih gorngv nyei waac. Naaiv mv horpc. Naaiv hoic zuqc juangc laangc mienh, hoic zuqc mbuo nyei nziaauc doic, fai hoic zuqc mbuo lomh nzoih juangc gong nyei mienh. Haaix nyungc zien mv zien, da'faanh mv dungx gorngv camv se gauh longx. Weic zuqc Ging-Sou yaac gorngv, gorngv waac se gorngv zaqc. Meih kungx oix zuqc gorngv zaqc, zeiz fai maiv zeiz gaux aqv. Aengx gorngv gauh camv naaic se yiem hiuang orqv wuov dauh daaih. Da'faanh mienh naaic gaax meih, yie lorngx jienv mv deix 100 naaiv meih dorh mingh. Dorngc daaih dorh, mv dorh daaih gorngv mv duqv zorqv niaa gaux. Mv duqv gorngv meih lorngx naaic zoux haaix nyungc? Haaix dauh haaix dauh zorqv mi'aqv haah? Ni, mbuo yie mv laengz mbuo ganh nor, mbuo ziouc aengx lorz mienh daaih div mbuo mi'aqv. Aav dangh da'nqaang njaaux naaic wuov dauh mienh, yie daaih mbuox meih mi'aqv, mv dungx lorngx naaic, gorngv mbu'ziex nzunc mi'aqv, meih mv jangx. Gorngv liuz baeqc baeqc gorngv, gorngv gauh kouv nzengc meih daaih aengx lorngx naaic. Ni, yie daaih mbuox meih, meih mv sienx yie. Ziang naaic lorz duqv zuiz-mienh daaih buangv nzengc. Lorngx nyaanh wuov dauh yaac dorngc. Aengx maaih ganh dauh dongh wuov mbuo gorngv haaix dauh zorqv mingh yaac mv hiuv. Aengx maaih dauh oix zuqc aengx laengz benx janx-zaqc. Hnangv naaic Ging-Sou daaih gorngv, gorngv zoqc deix, liuz yaac gorngv daaih zien nyei, zeiz daaih zeiz, mv zeiz daaih mv dungx gorngv haaix nyungc camv aqv. Gorngv nor ziang naaic benx nzaaux mbuo ganh nyei waac hnangv. Da'faanh mienh naaic gaax meih mingh nyei fai mv mingh, meih daaih gorngv mingh nyei naaic daaih duqv mi'aqv, mv mingh yietc daaih gorngv mv mingh. Mv zuqc gorngv, yie mv mingh lorqc, yie mbuox meih mi'aqv. Oix yie mingh nor mv dungx heuc wuov dauh mingh. Meih aengx liemh daaih heuc jienv mingh, yie mv oix mingh aqv. Naaiv se benx butv qiex nyei waac, yaac benx dongh waac oix mingh wuov dauh dorngc mi'aqv. Aengx caux jienv heuc wuov dauh yaac dorngc mi'aqv. Ni, yietc kang sic mbuo haih maaic waac zuiz bun i buo laanh mienh. Hnangv naaic nor, mbuo simv nqoi mv dungx benx gorngv-baeqc nyei mienh. Aengx caux jienv mbuo muangx waac, muangx mienh gorngv haaix nyungc, yaac bun mbuo haih caeqv duqv cuotv, haih hiuv duqv gorngv naaiv se zien nyei fai mv zien. Mbuo mv dungx la'guaih muangx bung hnangv, liuz ziouc bun mbuo ziang naaic zorqv wuov laanh mienh nzorng jienv. Mbuo mv mingh naaic yietc joux, yaac mv duqv hiuv duqv yietc joux zien sic se hnangv haaix nor. Mbuo ziouc zorqv mienh nzorng jienv, zorqv mienh qiex jiez jienv, zorqv mienh daaih bingx jienv, nouz jienv, mv baac mbuo zungv mv bei. Mienh yaac mv bei. Maaih deix mbuo nouz jienv mv baac taux ziangh hoc mienh daaih lorz mbuo, mbuo yaac hmien mv njang. Mienh naaic haaix nyungc yie yaac mv oix dau. Mv baac mbuo ganh yaac mv laengz gorngv mbuo mv buangv hnyouv mienh. Weic naaiv nor mbuo ganh oix zuqc hiuv duqv mbuo ganh benx haaix nyungc mienh. Ginv yiem Ziouv nyei nza'hmien yiem jienv, mv maaih dorngx daanh se gauh longx jiex oc. Gorngv waac mv zuqc zorng, mv zuqc zorng mbuo ganh nzueic jiex ndaangc. Ei zien jauv, ei zien sic gorngv, mv zuqc lorz mengh dauh bun mbuo ganh ndaam. Mv baac mbuo oix zuqc yiem zien leiz gu'nyuoz, mv dungx gorngv waac huaang jiex ndaangc, yaac mv dungx huaang jienv sienx mienh oc. Tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun meih mbuo yietc zungv mienh muoz-doic, bun mbuo maaih cong-mengh samx duqv cuotv gorngv-baeqc nyei mienh, weic mv bun mienh nduov zuqc mbuo. Yaac oix zuqc bun Tin-Hungh ganh tengx mbuo, mv dungx benx gorngv-baeqc nyei mienh. Mingh taux haaix, oix bun mienh a'hneiv, la'guaih gorngv waac hoic jienv mienh. Liuz aeqv, nzaaux mbuo ganh benx cing nyei mienh, baeqc nyei mienh, weic bun mienh a'hneiv mbuo. Tov Ziouv tengx jienv yaac tipv qaqv bun meih mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc. Mienh muoz-doic, ih hnoi mangc daaih ziangh hoc yietc nzengc aqv nor. Tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc. Baengh orn nyei yiem. Jiex hnoi mbuo buangh aengx manc-manc gorngv jiex oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台，泰国，清迈，เมือง 有香号，27，编码50000。